I un felis, felis meinta, un felis djaruson meinta pa un i tur, deseando bo tur kos bon. Anto nos t'ei ku otro kayente di wega pa bo aki riba tur plataforma di Extra. I nos ta ranka sali mesora ku notisia ku ayera sakudí Kòrsou kompleto ora ku a e notisia drenta ku Jurickson Profar lo keda suspendé pa motibu di a tèst positivo atrobe pa sustansia prohibí. Nos lo bai den detaye ku esaki pa bo pa lo pa splika e situashon aktual ku Jurison ta den pa ku e e situashon di tèstmentu positivo pa sustansia prohibí. Un bèki nos ta splika henter esaki tambe pa bo. Miéntras bayendo di esaki nos ta bai pa nos selekshon U binti maskulino ku awe tin un partido sumamente importante pa asina nan por avansá pa e kampionato U binti di Concacaf. Nan ta enfrentá Haiti. Ocho ora djanochi den stadion Rignal Jean Francisca. Esei tambe nos ta bay splica bo con cos ta para den momentonan aki. Mientras tambe World Baseball Classic ta den bocht. E inicio di World Baseball Classic ta den bocht. Seleccion di Reino y otro seleccionnan. Ayera un a weganan di fogeo den preparacion. Enton nos ta combersa awe cu manera semper Clinton Kirindongo pa nos sa para ketu riba con seleccion di Reino luci ayera y tambe con cos ta para pa inicio di World Baseball Classic. Tur esaki nos ta brinda bo awe den otro edicion di Den Cayente di Wega. I nos ta e bek den e programa. Anto nos ta ranka sali ku un notisia ku sin lugar a duda a sakudí pueblo di Kòrsou. Sigur esnan ta sigui beisbòl, esnan amante di beisbòl ku ta obiamente esnan ku ta interesá den sigur e peloteronan yu di Kòrsou ku ta militá den beisbòl Liga Grandi. E notisia ku Jurickson Profar lo a tèst positivo pa sustansia prohibí Pa di dos bia durante su karera, despues ku aña pasá tambe el a tèst positivo aña pasá. Jurickson den e kaso aki a risibí un suspenshon di ochenta wega i awor esei ta manera nan ta bisa na ingles un second time offender ta risibí suspenshon di henter un temporada, shen 62 partido den e kaso aki ta pará riba kabes di Jurickson. Anto obviamente ku aki e ta laga un smak amargo. Nos ta bai stap pa stap ku bo, kuminsando ku e komunikado. Ayer anochi e komunikado a sali, anto nos ta laga bo, nos ta lese huntu ku bo. The Office of the Commissioner of Baseball announced today the Atlanta Braves outfielder Jurickson Profar has received a 162-game suspension without pay after testing positive for exogenous exogenous testosterone and its metabolites, a performance-enhancing substance in violation of Major League Baseball's Joint Drug Prevention and Treatment Program. The suspension of Profar will become effective on Friday, March 6th, end of the press release. Esaki pa duna bo splikashon ku di inter e parti aki, Jurickson lo risibi un suspenshon manera mi bisa bo kaba di 162 wega sin pago, e 5 miyon ku e ta tin ku haña serka Atlanta e no ta bai hañ'é. Anto konsekuentemente e ora ei huntu ku tur esakinan Profar no ta eligibel pa hunga den World Baseball Classic mirando ku ta un torneo organisá pa Liga Grandi huntu ku WBSC. E ta un torneo ouspisiá pa Liga Grandi kual ta impedí ori e presensia di Jurickson mirando su suspenshon den e torneo aki. E ta un sla pa selekshon di Reino den e kaso aki i konsekuentemente Jurickson no ta elegibel pa hunga posttemporada no opstante ku e sinta su 162 weganan i Atlanta logra yega posttemporada tampoko e no por hunga. Awor, ayera, esaki pa pa duna bo ful e konteksto di e totalidat aki, MLBP, MLBPA, e sindikato bo por yama di hungadónan di beisbòl Liga Grandi a bisa ku nan ta bai file un grievance, ke nan ta bai bringa e e desishon aki. Kon esaki ta bai ta hinká den otro ku nan lo sigui despues di e komunikado ofisial di Beisbòl Liga Grandi, nos no sa, e ta bira difísil pa bo bai kana e kaminda di awoki si Beisbòl Liga Grandi ya a manda su komunikado hopi bia. Ora nan manda e komunikado e ta práktikamente imposibel pa e kambia. Ban wak ku den e kaso aki e sindikato di hungadónan por ta sa algu i sa kon e proseso a kanda ku nan por hasié. Nos ta pendiente pero e ta mustra hopi difísil. Pero riba mesun rosea nos aki nos ta splika bo e situashon anto pa bo por haña un bista kiko e lista di kiko e Exogenous testosterone lo por hasi pa un atleta. Nos ta pone riba pantaya pa bo e lista di e efecto cu locual nan ta bisa cu supuestamente Jurickson lo a test positivo riba dje. Bo ta mira loke e exogenous testosterone por hasi pa un atleta. E ta aumenta mas e masa muscular, e ta aumenta e forsa y poder, recuperacion mas rapido. I e ta oumentá e glóbulo kòrá di sanger i e ta baha vèt di kurpa. E parti ku nos ke para ketu riba dje ta e rekuperashon mas rápido, e di tres punto. Dikon nos ke para ketu riba e punto aki? Jurickson lo a kaba e durante off season lo a kaba a hasi un hernia sports surgery, un operashon di hernia. Konsekuentemente einan bo tin un punto kaminda e exogenous testosteron lo por, atrobe nos ta enfatisá atrobe nos no tin e trayekto, e rapòrt di kon kos a kana, Jurickson lo por hasi esaki pa e rekuperashon di su operashon. Paso e exogenous testosterone ta algu ku bo no ta ingerí pero ku bo ta hunta. Esei ta un punto hopi importante den e totalidat ke trobe nos ta splika bo kon e koki ta kume bebe dje kiko e por nifiká. Awor, pero tin un punto si, no opstante ke lo us'é pa rekuperá, tòg Beisbòl Liga Grandi ta konsiderá esaki komo tòg komo doping, uso di sustansia prohibí. Pasó bo mester tin un, laga nos bisa, un algu ku bo por por, nan ta bisa na holandes, kijk door de vingers pa bo por us'é, ke no sin mas bo ta yega us'é. Bo tin ku duna kuenta i rason i konsekuentemente bo mester haña aprobashon pa bo por bai. Atrobe Jurickson ku den e kaso aki a a operá nos por ta el hasié pa e parti rekuperashon nos niun no sa i konsekuentemente e te na e momentonan ku esaki ta e realidat ku ta presentá ku djabièrnè awor e tin ku kuminsá sirbi su suspenshon di 162 wega ku ta pone ku no ponga e temporada aki. E weganan di spring training di Atlanta no ta konta den e parti aki. Dus e weganan di temporada regular ta konta den e totalidat aki. Pa loke ta trata, bayendo otro punto, un algu remarkabel, un periodista ku ta kubri deporte aya na Atlanta, Ora Jurickson a reportá na kampamentu di Braves pa inisiá spring training, a hasi Jurickson a pregunta ku el a el a evitá tur kos ku a hiba e problema di aña pasá ku el a tèst positivo. Jurickson enfátikamente a bisa sí. Nos ta bai reprodusí ta un algu di 30 sekonde kaminda Jurickson ta papia di kon nan ta bai prepará pa e aña aki Atlanta tin bon team, pero na final e ta bai para ketu, e ta kontestá e mucha muhé aki riba su pregunta. Ban reprodusí e entrevista aki. Have you are you familiar with that DH role if that, that's your primary role for a little while? Uh, I don't know. I don't know. Let's see. So would you, in a perfect world, DH isn't like your favorite spot? Let's see. Let's see. Let's see. Let's see. You know, just I'm, I'm here to help the team. Yes. Bo atrobe nos tin pone di nobo pa bo wak kaminda e ta e ta papia aki ku e e ta kontestá e mucha muhé riba e pregunta ku el a hasié tokante di e kosnan ku el a evitá di hasi pa asina no kai den mesun problema ku aña pasá. Have you are you familiar with that DH role if that, that's your primary role for a little while? I don't know. I don't know. Let's see. So would you, in a perfect world, DH isn't like your favorite spot? Let's see. Let's see. Let's see. Let's see. You know, just I'm, I'm here to help the team. Yes. Ban awor ku un break, ora nos ta bek nos bai papia di nos selekshon U 20. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigider, Cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Si nos ta bek e video ku nos ta tin awor el a keda pegá nos ta wak ku durante e programa nos por tòg reprodusié manera mi a bisa bo kaminda Jurison ta bisa ku el a evitá kualke problema ku a trese kuné e suspenshon di aña pasá el a kontestá e pregunta ora nos tene bek nos ta bai kòmbersá riba esaki ku bo. Pa loke ta trata e ora ei nos ta pendiente tambe un beki pa kòmbersá ku nos selekshon miembronan di nos selekshon U 20 Pero promé ku esei nos ta tira un bista riba World Baseball Classic i pa ta mas eksakto selekshon di Reino. Nos aña nos tin ayera e promé wega, nos tabatin e promé wega di selekshon di Reino, promé wega ku full squad presente, esnan di liga grandi i liga menor tambe presente i tabata un viktoria enfátiko di 8-5. Anto den e kaso aki e selekshon di Reino A mustra bon parti ofensivo, parti picheo. Un bek nos ta papia ku hende ku tin dos tres konosementu di e parti picheo. Nos ta bai trata un beki pa nos haña Jair Jurgens ku ta coach picheo, un e gran mi ta bis'é ku basta outoridat. E picher abridó yu di Kòrsou ku mas mihó aktuashon tabata tin den su karera den Liga Grandi. Anto nos ta bai kòmbersá un beki kuné relashoná ku e Inter parti preparashon di picheo. Nos sa e realidat ku nos tin pa ku picheo, anto nos ta wak ku nos por kombersá ku Jair un beki tambe relashoná ku inter e parti aki di nos staf di picheo di selekshon di Reino. Kon a bai, kon el a haña nan a bai yera preparashonnan pa awe di dos wek di fogeo i obiamente tambe e torneo mes, e World Baseball Classic ku ta bai ranka sali tambe. Pa selekshon di Reino Chapièrnè awor ora nan enfrentá Venezuela den un grupo hopi duru ku nan tin kaminda tin tambe Israel, tin tambe Nicaragua i obiamente tambe e potensia mundial di beisbòl Repúblika Dominikana. No ta un grupo fásil den pa selekshon di Reino pa nos por prepará pa e World Baseball Classic aki. Nos ta Drentando den kontakto ku Jair, ken keda pendiente nos ta kombersá ku Jair Jurgens un bes aki pa nos kombersá riba e selekshon di Reino. Tambe nos tin pendiente pa bo kombersashon ku miembronan di selekshon di Kòrsou, Jeremy Ortela. Nos tin Jeremy Ortela ta pendiente pa kombersá kuné. Diamantly Bernardino, e máksimo goleadó tambe di selekshon U 20 tambe ta pendiente pa nos kombersá kuné i obiamente tambe Clinton Kirindongo riba e totalidat di World Baseball Classic, kòrdando bo ku Clinton Kirindongo huntu ku Glenn Thomas home team lo kubri World Baseball Classic tambe pa e kaso aki Extra i tambe Kayente di Wega. Ban prepará ke nos tin hopi kos mas pa bai den e programa mientras nos ta wardando tambe pa nos kombersá un ratu ku Jair Jurgens, coach coach picheo. Coach picheo di nos seleccion di Reino. Wak cu nos haña. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Nos ta bek, nos ta bek aki kaminda nos ta bai kombersá awor aki ku Diamantly Bernadina, delantero di nos selekshon U 20, sinku gol kaba den e torneo aki. Anto un di e hungadónan prinsipal pa sigurá awe kaminda nos tin ku buska e viktoria kontra Haiti. Diamantly, felis dia kon ku sta? Nos tin nos nos tin Jair tambe aki. Nos tin Jair promé. Nos tin Ban kombersá awor aki ku Jair pasobra e ku a brua aki. Jair, felis dia, kon ku sta? Nos a keda mal pegá aki. Ban wak ku si nos nos no tin kontakto ku dos kobru aki nan. Wak awor si ban wak ku nos tin Jair. Jair, felis dia. Felis dia, felis dia. Bon dia, bon dia. No, nos no tin kontakto ku Jair. Nos ta bai, nos ta bolbe bai wak ku nos por drecha e imperfekto aki pasobra tin kos no ta bayendo bon ku e komunikashon. Hello, hello. Awor si, nos t'ei, nos t'ei, nos tende bo. Ki tin? Bon dia, bon dia. Ki tin, kos resto? Si, nos a mira bo standa preparando kaba aki nan na stadion i kon kon a bai? Ban kuminsá asina ki Jair. Kon impor kon kon a bai ku e notisia ku bo a haña ku bo ta bai ta pitching coach di selekshon di Reino pa World Baseball Classic? Kon bo kon e notisia tabata pa bo? Pa promé lugá esaki ta di Nan tende mi? Sa nan tende mi? Sí, mi ta tende bo. Sí. Promé lugá esaki ta mi di tres oportunidat ku Seleccion Hulanda komo komo coach, komo bullpen coach, pitcher coach slash bullpen coach. Tempo ta un un honor, un honor pa representa e motherland, siendo sigur e reino, anto kier a pone Kòrsou riba mapa. Jair, un fei tempu ku abo tabata ta miembro di selekshon di reino komo hungadó, nos semper e e pregunta ora nos bai e tipi torneo aki ta, nos picheo tin ta tin e profundidat pa por yega por hiba nos leu, semper nos a mustra nos a yega leu, nos yega dos bia semifinal. Kon abo mes ta mira e staf ku nos tin den momentonan aki? Na e momentonan aki nos tin hopi hopi gainan yòn ku ta bezig ta hungando den liga menor. Anto nos tin un bon un grupo di veterano ku ta yudando nan sa kon get their feet wet manera nan ta bisa. Anto manera nos por a wak ayera E e gainan hobennan a sali pafó a mustra nos ku nan por tuma e reino for di e veteranonan. Anto nos ta hopi excited, nos ta gaña nos hopi excited, nos tin mas option den bullpen, mas option komo starter. Anto nos ta kere ku e gainan yònki ta bin hasi bon papel e aña aki den e klasiko. Ayera, kon a bai ayera? Boso a usa diferente pitcher. Kiko tabata e plan pa e wega di Fogeo kontra Orioles ayera? E plan ta ku nos a trata usa e gainan ku ta ku organisashon awoki ku tin limita ku. No, Jair a kai afó tambe. Dus, sí, nos ta pidi disculpa mesora p'esei. E ta na stadion na e momentonan aki. Nan ta preparando pa e di dos wega di fogeo kontra Tampa Bay Rays ku ta tuma lugá dos or dje tardi ora lokal di Kòrsou. Anto ya nos no sa kon e komunikashon ta na stadion kual ta stroba e kombersashon ku nos ta hibando ku Jair pero bo por a tende kaba ta papiando di e plan ku nan tin di e ku e staf anto tambe ta el a elaborá un parti tambe riba e Staf di picheo ku nan tin den momentunan aki ku den e kaso aki tin hopi hopi kara nobo, kara hoben den dje, anto konsekuentemente nan tin ku bai traha ku e grupo aki pa nan tuma over e ròl e ròlnan den e staf di picheo di selekshon di Reino. Un notisia ku nos a kab'é aña poko ratu pasá, Jakeo Sefa, Yu di e gran pelotero Jair Josefa, Jakey, ku ta firmá tambe ku organisashon di Arizona Diamondbacks, ta remplasá Jurickson Profar riba e roster di selekshon di Reino pa World Baseball Classic. Enton ei ta un oportunidat grandi pa Jacquet pa mustra su kalidat komo pelotero riba e plataforma di mas grandi ku tin pa loke ta trata beisbòl mundial ku ta e World Baseball Classic pa BMP i pa e sigur ku e por ora haña su oportunidat e por mustra kiko e tin aden tambe. Nos ta bai pa un break ora nos ta bek nos tin mas pa bo den Kayente di Wega. Maar weet. Maar weet, als hij niet werkt, moet ik via jouw telefoon. Nu werkt hij weer. Maar het werkt weer. I nos ta bek ku e programa. Nos ta bek akinan anto si nos ta establesé kontakto ku Diamantly Bernadina, goleadó di nos selekshon U binti. Diamantly, felis dia, kon ku sta? Holandes? Tur dos nos ta hacié. Hoe is het? Ja, goed met u? Ah, ook goed. Diamantly, we zijn vandaag hebben we een belangrijke wedstrijd tegen Haiti. We moeten doorgaan naar de volgende ronde. Hoe was de voorbereiding voor dit belangrijke wedstrijd? De voorbereiding was een beetje apart. Want we hadden eigenlijk 2 dagen geleden een wedstrijd tegen Anguilla. Maar die zijn gediskwalificeerd. Dus die ging niet meer door. Dus toen hadden we gewoon een training. En gisteren training. En vandaag is het gewoon alles rustig aan. Veel rust nemen. Verzorgen, herstellen. En dan vanavond richting de wedstrijd. 5 doelpunten in dit toernooi voor Diamantly. Eigenlijk zie ik je als een gretig voor de doel. Beschrijf even Diamantly Bernadina als spits van de Curaçaose onder 20 elftal. Ik werk hard. Ik ben iemand die altijd voor de goal wil zijn. Ik wil altijd de goal maken vanuit elke positie. Ik wil ook goal kunnen maken. Ik wil er altijd dichtbij zijn. En in de 16, in de 16 meter maak ik wel gewoon makkelijk goals. Met 5 doelpunten ben je een van de topscorers van dit toernooi. Dus vandaag kunnen we bijvoorbeeld een paar doelpunten verwachten van Diamantly. Ja, ik hoop het wel. Ik ben benieuwd hoe Haiti is. Haiti is volgens de pool en volgens papieren zijn hun de sterkere, sterkste tegenstander. Maar ik weet zeker dat wij betere kwaliteit hebben om deze wedstrijd te gaan winnen. En dan zouden er vast wel één, twee goals bij kunnen komen kijken, ja. Dimently, in het begin was het moeilijk voor jullie, eerste wedstrijd zeker, om te wennen aan elkaar en ook te wennen aan de temperatuur en het veld. Maar na, in de tweede wedstrijd tegen St. Vincent, ging het wel vlotter. Beschrijf eigenlijk de periode om aan, aan te, voor het wennen, bij het spelen, voor het eerst op het eiland en daarna tweede wedstrijd waar het duidelijk was dat jullie alle wennen aan de situatie die jullie nu er zitten, waarin jullie nu er zijn zitten. Ja, je komt natuurlijk met een nieuwe groep bij elkaar. We kennen elkaar eigenlijk nu 2 weken. En ja, je komt voor het eerst, kom hier aan op het eiland. Nou, niet voor het eerst, maar je komt hier aan op het eiland. En ja, het weer is natuurlijk wennen, want in Nederland, waar de meeste jongens vandaan komen, is het ja, nog best wel koud toen we weggingen. Dus je komt hier in 30 graden aan en dat is natuurlijk altijd wennen. Maar het vooral wennen is aan de spelers. Iedereen speelt anders. Iedereen heeft een andere manier van spelen bij hun eigen club. En we hadden één training en daarna meteen een wedstrijd. En je merkte ook wel echt in die wedstrijd kon je wel zien dat nog niet iedereen op elkaar ingespeeld was. En dat was ook de eerste wedstrijd was gewoon een test. En dat is gewoon, dan heb je nu alle puntjes op de i gezet. Hoe we willen dat iedereen speelt. Hoe iedereen weet van elkaar nu hoe iedereen speelt. En dat zie je dan in die tweede wedstrijd direct terug. En dan win je die zesde wedstrijd gewoon met 6-0. Zeker weten. Dimently, even praten over je club, Cambuur. Hoe gaat het met jou bij Cambuur? Wat zijn de verwachtingen voor jou met Cambuur? Nou, de verwachtingen zijn, ik zit zelf bij de onder 21. En daar maak ik af en toe mijn minuten. Of ik maak mijn minuten bij de onder 19. En ja, daar gaat het wel gewoon goed. Daar speel ik wel op een andere manier dan dat ik bij Curaçao speel. Dan speel ik meer aan de voetballende kant in plaats van echt alleen maar voor de goal en goals te maken. Maar daar gaat het goed. Wat de verwachtingen nu zijn als ik terugkom, dat ik gewoon elke week, week in, week uit blijf spelen. En zoveel mogelijk goals natuurlijk te gaan maken in het hele seizoen. Het eerste elftal van Cambuur al of nog niet? Nee, nog niet. Ik heb één keer meegedaan aan een oefenwedstrijd. En verder nog niet meegedaan. Maar het eerste elftal die gaat nu wel echt goed. Die staan als het goed is nu tweede in de competitie. Dus we gaan misschien weer, waarschijnlijk weer terug naar de Eredivisie. Dan ga je debuut ook maken in de Eredivisie, hopelijk. Hopelijk, zeker, zeker. En ja, dat moet mogelijk zijn. Je verwachtingen met je interlandcarrière voor Curaçao. Hoop je op om nu Fred Rutte, een telefoontje van Fred Rutte dadelijk voor de eerste selectie van ons nationaal elftal? Ja, tuurlijk hoop ik dat. Ja, ik denk dat ik wel opval. Als je in twee wedstrijden vijf goals maakt, dan valt mijn naam wel op. Maar of Fred Rutte me dan een belletje gaat geven, dat is nog maar even afwachten. Ik hoop het wel natuurlijk. Weet 100% voor Curaçao. Dus geen andere verwachtingen voor jou, Oranje of 100% Curaçao. 100% voor Curaçao. Het gevoel zit hier goed. De vibe met alle mensen hier, met de spelers zit goed. En ja, er komt een mooie toekomst af voor Curaçao. Dus daar wil ik graag onderdeel van zijn. Zeker weten. Alle beste voor vanavond. Hopen op de overwinning. En dan gaan we dadelijk naar de CONCACAF Under 20 Championship. En dan hopelijk ook daarna naar de WK, Naar het WK. Under 20. Ja, zeker. Ja, dat gaat zeker goed komen. Vanavond eerst maar even winnen. Maar daar heb ik alle vertrouwen in. En daar hebben spelers ook alle vertrouwen in. Dus dat gaat goed komen. Alle beste, Dimently. En we hopen je dadelijk te zien na die overwinning met een paar doelpunten. En ook dadelijk, over een paar maanden of een jaar, in de Blue Wave, in ons nationaal elftal. Dank u wel, dank u wel. Esei tabata Diamantly Bernadina, e máksimo goleadó di selekshon di Kòrsou, sinku gol, un hóben delantero ku ta militá den Cambuur, hasiendo bon trabou, manera mes a bisa un ando U 21, U 19 tambe. Anto awe e ta permití un par di gol mas pa e partido importante awe ku nos ta disputá kontra Haiti. Ocho or di anochi den Stadion Regional Jean Francisca nos por bisa bo Lamentablemente ku no tin no tin lugá mas pa bo por bai wak wega. Bo mester a registrá, pasobra tin limitashon pa wak e wega aki. Mas o ménos 2000 hende por drenta Stadion Regional Jean Francisca. E ta vòl lo bak. Obiamente nos tuma ku Haiti tambe tin un grupo di Haiti, fanátikonan di Haiti ku ta residensiá aki na Kòrsou ku tambe t'ei. Ke mawe bo ta bolbe bai aña, bo ta mira un stadion Regional Jean Francisca lata lata ochor. Awe ta disidí ken ta avansá pa for di grupo D pa e kampeonato U 20 di Concacaf. Haiti ta den driver seat paso Haiti a tin mihó, nos tin mesun tantu punto, nuebe punto, Haiti nuebe, pero saldo di gol ta faboresé Haiti, kual ku otro palabra Haiti djis un empate Haiti a klasifiká. Kòrsou na su lugá mester gana di Haiti awe pa gana e grupo, anto pa asina gana avansá pa e siguiente e kampeonato U 20 di Concacaf. Dus Un partido hopi difícil pa Kòrsou, un rival fuerte manera Haiti, anto ku nan mester gana, pero ku e sosten di públiko i e konfiansa tambe ku e hungadónan tin den otro, manera Diamantly mes a splika, nos selekshon e ora den e kaso aki lo ta bon pará pa bai gana e partido aki. Anto asina, Diamantly voordat je weggaat eigenlijk Iets korts in het Papiaments voor de voor het volk als bijvoorbeeld om vanavond te komen juichen voor de 120. Als het maar kan, ja. Mijn Papiaments is, is niet zo goed, dus ik denk niet dat dat lukt. Of, Ik had, ja, graag, in ik het had Ne- hem graag gekund. Ja, ja. Over een paar, over een paar maanden is het 100%, denk ik, ja. Ja, dat gaat goed komen. Blijf oefenen. Ja, zeker weten. Ayo! Tot, ayo, tot straks. Ayo. Ayo. Esei ta diamantly ku nos a papia kuné. Un hoben ku 100% tin Kòrsou den den kurason. Mi ta kla pa no no únikamente keda representá Kòrsou riba nivel U 20 i ku den futuro ora ora ta ora ta korekto bin representá Kòrsou den selekshon grandi tambe. Ban pa un break, djis nos ta bai ku mas. Den e kaso ki nos ta bai para ketu riba World Baseball Classic un ratu. World Baseball Classic ta bai kuminsá ku aya na Asia, ku e prome weganan di e torneo. Anto ku den e kaso ke bo por a mira di ultimo dianan Hapon a wega amistoso, bo tin ayera Republica Dominicana wega ku Keremi, e e intensidat, e e pashon ku tabata biba prome ke wega, durante wega aya na Republica Dominicana. E selekshon di RD, Republica Dominicana, a hunga na kas dilanti nan publiko, a mete un show, pa komo nan a mete un show di un ron ayera. Ta mustra bo ku en bèrdat e pashon ku ta biba aki. Beisbòl ta un religion basikamente na Repúblika Dominikana, e pashon ku nan ta biba e deporte aki ta inkreibel, ku nan ta biba ku kada un di e peloteronan komo parti di nan famia. Nan hunga un World Baseball Classic na Repúblika Dominikana kere mi yu yendo un por mishi ku Repúblika Dominikana. Repúblika Dominikana ta asina fuerte i bo ta tin Merka, nos selekshon di Reino ku nos a papia riba dje kaba tambe den akshon. Pero en fin nos tin Clinton huntu ku nos. Clinton, hopi interesante i era mira tur e diferente selekshonnan ku ta preparando pa World Baseball Classic den akshon. Sí, felis dia pa bo i tambe bo siguidónan. En bèrdat, mayoria di e e selekshonnan tabata den akshon ayera, anto tabata un plaser di mira ekiponan grandi òf ku ta primintí di di ta faborito, kende manera Repúblika Dominikana, Venezuela, un Merka den akshon ayera, anto Ya, demostrando nan potencial. Mi kier mende, sigur si bo wak e scorenan, vooral di Republica Dominicana y Merca, batata, nan ta, nan ta bay ta basta fuerte. Bo sa, ami ta, ami a keda wak inter, mi a wak varios clip, mi a wak pida di e wega tambe di Republica Dominicana. E wega ey tabata sinti manera, Bo sa, ami no a bib'é, pero mi mira video di dje. Ma, ma ora na Kòrsou ántes, bo tata, tafinan ki ta parti di e époka di oro nan nan ta bisa di beisbòl, gewoon un, un ambiente promé ku wega, despues wega, gewoon kada bataso, kada hugada di Repúblika Dominikana ta gewoon, bo por a ni tende segun mi hungadónan ta tende ni nan mes papia riba vèlt. Ta un, un algu inkreibel kon e beisbòl ta biba na Repúblika Dominikana. Algo increíble, hopi great pa mira e baseball e, e pasion caribense pa baseball. Cos cu bo ta, bo ta mira cu den Liga Grandi mes. No, e pasion, e amor, uh, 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 bo sa, um, mi sa con pa splica, pero bo sa ki te cos tur bia den momentonan aki cu tin World Baseball Classic, e mericanonan mes ta bisa ta sneaky baseball mester ta, si no Major League, weganan di Major League Baseball mester ta. Awor ki el a bira basta fleksibel mes kaminda ku hungadónan ku pichernan por selebrá. Ántes no ta tin e koi. Ántes manera bo gana selebrá un tiki komo bateadó bo a dal un horon, siguiente turno ta dead ball òf siguiente bateadó ta dead ball. Ke manera nan a kuminsá permití si algu pa loke trata e komportashon laga mi yam'é asina pa ku e selebrashon di sea ponche of a termina sali for di un inning algo den direccion asina cu bo daña e e pleitamento cu tabata tin antes cu bo ta nan ta bisa bo bo tabata bo ta disrespect e deporte. Ainda e ta completamente los pero e ta hopi mas los compara cu antes anto eigenlijk asina baseball mester ta un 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 bo tin cu disfruta bo tin cu bo tin cu celebra momentonan di celebra ke men ya ban spera cu nan lo sigui abi durante di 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 den futuro cercano pero baseball e momentonan aki di World Baseball Classic tur bia di nobo bo ta tende cu Asina ki ta baseball tin ku wòrdu hunga. Osea, anto mesora esei ta un, mi ta kere ta un idea, pero ku ya den futuro nos tin ku bai wak ku e ta posibel. Aunke ku ta tin wega spring training hunga kaba, e wega djayera tambe ta un wega ku bo tin konta komo spring training pa den e kaso aki, pero amo World Baseball Classic un un grupo hunga einan. Anto bo arma un grupo, aunke e ta bai e ta bai desbalansá e torneo, un grupo Mexico, Venezuela, Puerto Rico, Cuba, den e kurason, e e nèsh, pasobra mi ta, ku tur rèspèt pa Venezuela, Puerto Rico, Cuba, pero e e nèshi di beisbòl karibense, e e sede inofisial ta RD, Repúblika Dominikana, anto un imagina bo un grupo asina un guinan ku e pashon karibense den full effect, amo ta un torneo masha bunita mes bo ta bai haña, aunke ku tin varios den mion aiden pero e koe e koe ayera mi mester wak mi ta wak e un ronda despues ku Caminero ku Machado bai back to back Wel, ta un tabla bula den stadion, un tabla bula literalmente. Pero esei ta República Dominicana, Merca tambe bo bisa impresiona ora bo mira, ora bo mira nan line up, Sigur, line up sigur. di potential MVP, MVP, un trai otro. Un trai otro, un trai otro. I mean, Merka ta mustra bo atrobe ku nan a nan tin un bon team. Repúblika Dominikana tambe fuerte. Mi ta kere nan dos lo bai ta e favoritonan grandi pa e torneo aki, naturalmente hunto ku un Hapon i Sur Korea ku semper sa ta den e top sinkunan normalmente den den beisbòl internashonal. Ke men e ta bai bira realmente interesante kon kon e World Baseball Classic Classic aki ta bai desaroyá, anto espesialmente ku bo tin un Repúblika Dominikana, un Venezuela den e mesun pool. Ke men e Miami, loanDepot Park ta bai bira realmente hot den e dianan benidero. Korekto, korekto. Anto, ban wak tambe, kos ta start na Asia tambe. Hapon tambe, otro faborito, otro parti mundu. Dus, nos tin ku tene kuenta ku nan tambe ku nan tin un ekipo, los van e nòmbernan ku nan tin, nan tin un ekipo ku ta hunga beisbòl hopi disipliná, e parti básiko 100% nan tin ku dominá. Hapon tambe ta e ta keda un un selekshon hopi peligroso den e tipo torneo kòrtikunan aki pasobra e lokual semper nan ta bisa bo den e tipo torneo aki nan ta dominá. Bo tin hunga beisbòl básiko bon, di bo mester hunga e wega disipliná, anto nan ta hasi e kosnan chikitu ku mester hasi pa hasi e wega mas fásil, nan ta hasi nan tur esei nan riba nivel sublime. Dus e ta bira un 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 rival hopi hopi peligroso durante World Baseball Classic. No, sigur, wak. Fundamentalmente nan ta hopi salú, den sentido ku manera bo a splika. Nan ta hasi tur e kos chikitonan ku tin ku hasi, nan ta si nan tin ku buta toke nan ta buta toke. Si nan tin ku un hit-en-run, nan ta un hit-en-run. Defensivamente, normalmente Hapon ta ta un dje miyonan. Na picheo tambe semper skerpi. Dus den tur aspekto praktikamente di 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 e wega nan ta nan ta hopi bon den dje. I mantrobe, manera ku ta bisa e parti básiko no bai stèns hopi riba oron, nan ta nan ta traha kareda. Dus Hapon ta keda un dje favoritonan sigur. Nan ta, si no ta erá, ta tres bia ganadó di e título di di World Baseball Classic. Merka tin unu, anto Repúblika Dominikana tambe tin unu. Dus mi ta mira nan atrobe den kontienda den e kuaternan sigur pa bai ku e título di 2026. Interesante, manera bo bisa. Anto, prome ku nos bai pa nos selekshon i Reino mes, esaki bo a menshona e faboritonan, mi tambe ta 100% di akuerdo ku bo. E tresnan ku a gana kaba pa mi ta e tresnan ku ta keda faborito, pero si abo tin ku pone un, un, ami mi ke mi underdog pasobra, pero un ekipo ku no ta kampion, ku bo bai skòp e leu, i posiblemente gana e título, ami tin Venezuela ku selekshon di Reino. Tin un kos, e kos di, men ku mi a enfatisá riba e parti di Repúblika Dominikana, mi ke enfatisá e parti di selekshon di Reino tambe. Hun e gainan aki tur nos hungadónan ta hungando pa nan ídolo, Andruw Jones. Ku básikamente Andruw Jones bisa nan, Ruman, awe bo tin hasi tal kos, tal kos. E ta bisa Andruw, esaki so bon, ke mas pa mi? Mi por hasi mas pa bo. Anto e kos ei, mi ta papia semper, Taffy ta bisa mi semper, e ta semper e ta e ta manager, e ke un haña un hungadó, por ta no e hungadó mas mihó, pero un hungadó ku ta kla pa traha i hasi tur kos ku e bis'é. Anto Andruw Jones tin un grupo, pasobra kada un di e muchanan ei, kada un di e peloteronan ei tin Andruw Jones komo un di nan ídolonan. Anto e kos ei ku e manera tambe Hopi diepgang ku Haile ta pre komo bench coach kon e ta nos a mir'é den selekshon di Kòrsou kon e ta hasi scouting report usa e parti analítiko pa duna su pitchernan vooral e e e edge. Mi tin selekshon di Reino tambe anto Venezuela pasobra Venezuela ainda no a pone un stempel den niun World Baseball Classic. Mi ta kere e biaha nan un di nan dos lo bai skòp Leu, anto mi mi tin nan un di nan dos pa sorprende, mi ya mi pa atrobe no e palabra sorprende pero yega y cue un e titulo di World Baseball Classic. No, sigur, bo tin tur rason si bo papia e lokual espesialmente ku bo papia di selekshon di Reino Hulandes. Nan ta, bo ta mira e ambiente si bo ta volge riba e e honkbal TV, bo ta mira realmente un dushi vibe ku tin den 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 e selekshon. Anto tambe tabata riparabel tambe loke ku bo ta bisa ku bo ta mira ku e gainan aki ta kla pa bai guera tras di Andruw Jones. Dus mi tambe ta ferwagt hopi di nan. Mi ta kere nan lo bai skòp, nan lo bai, nan lo bai, nan lo por bai sorprendé. Manera nos a yega papia kaba ku niun wega kontra nan lo no bai ta fásil, anto nan lo duna un bon bataya. Aparte di Venezuela, un ku ami tin ku lo por skòp tera ta Nicaragua. Mi ta bisa ku por ta nan lo yega hopi leu, pero mi ta kere nan lo bolbe bai sorpresá mundu ku nan beisbòl. Último añanan. Hopi dilanti mes. Nicaragua a bai hopi dilanti. Den un dje unan mes nan a a bira kampion smetera di mundu. Dus Nicaragua e sistema tambe ku nan a klasifiká he. Nan a klasifiká smetera invicto pa World Baseball Classic hungando na na Asia. Ke men atrobe e team ei ta un team ku mester bai tene kuenta debidamente kuné durante di e fase di grupo aki di World Baseball Classic. Nos a papia ku Jair awor ei, pero e ta tin ku bai sigui ku training. E kombersashon ta interesante, el a indiká e parti, e plan pa ku pitcher, ku nan ta trahando ku un grupo hóben, pero atrobe e grupo hóben ku ta tende, ku ta kla pa absorbá tur e konosementu di e staf i e hungadónan mas veterano, ku ta hopi bon. Ma ya nos lo wak, nos lo sigui e kombersashon aki ku Jair, pero Ayera, vooral mirando e e line-up ta práktikamente lokual nos a antisipá. Bo tin bo ta tin Zeidan di dos, nos tur sa e situashon, Jurison e ta kai afó, pero Dedra a val in den lèft promé bate tambe, un ron, Zeidan un ron. I Zeidan lòs fi ayera, Zeidan ta lusiendo hopi bon den spring training. E bueganan ku lo mester pa Boston, a wòki den selekshon Reina, kai kita Den su zone ken yo laga e no sali fe caminda ta ahi pasobra e ta den su zona dale bala duro cada bia ke mishi cune to Ozaino bati cuarto bate Sander di tres Clementina manera bo bisa e bate bon pa sake fe line up ta tin tres hit ayera DH dus e hopi cos cu nos a papia riba dje pa elabora ata A tuma lugar, por ta Andrew, Andrew ta wak cayente wega de laat no. E ta wak den anochi sintá den hotel, ke gana ke papia. E ta zona malo, mi bai trae Clinton ku Khalil un rato. No, pero berdad, e e e e lokualnan ku bo a bisa òf lokualnan ku nos a papia, ya mi ta kere pa motibu tambe di e e e situashon di di Jurickson Profar a kai nèt manera nos a nos a spera tambe, kaminda espesialmente Ray Patrick Deder nos a nos a a pone lus riba dje ku ta un tremendo batedó vooral den beisbòl internashonal. Meskos Hendrik Clementina tambe a demostrá su kapasidat den beisbòl internashonal i nan nan a lusi. Nan a lusi atrobe anto ku e e support e apoyo tras di nan di e Major Leaguers di Ozzie Albies y tambe Ceddanne Rafaela sigur a arma un tremendo ofensiva ayera kontra di Baltimore Orioles. Mi no sa si bo a menshoná kaba, ya Hulanda a menshoná tambe e reemplaso di Jurickson Profar kende ta bira Jackie Josefa ku lo sigui e ora lo tuma e e e puesto e ora ei di Jurickson Profar den selekshon di Reino. Korekto, ya, mi a pas'é nèt, danki p'esei bo a mand'é mesora, nos a pas'é awor nèt despues ku nos kombersá ku Shair. Shakey tambe ku tin eksperensia tambe, un gana den selekshonnan di Reino hubenil, anto ta yu di e gran pelotero Jair Josefa tambe pa kolmo e ta topa su bròder bèk di organisashon di Diamondbacks, e ku Drew, nan ta kana kasi pareu, dus e ta haña topa djur, tambe bon wante, tambe bon wante, hasi bon kontakto tambe, un hungadó ku por ta Andruw Jones lo por usa tantu e parti e parti defensivo òf su movibel ke por ta riba base tambe, ta armanan ku por. por duna mas dinamismo na selekshon di Reino tambe. No, sigur, vooral e parti di speed, vooral den den la di wega ku bo mester un velocista na base, e por e por bin net na bon momento, e por drenta wega komo pinch runner i e trata di di hasi trabou ku e tin ku hasi na base, ku e kareda ku bo tin mester. Dus ban wak kon kon e lo bai wòrdu usa, pero mi ta kere sigur un un bon eskoho di selekshon di Reino Hulandes. Sigur. Glenn, awe bosan, abo ku Glenn, un team ta biaha, awe bosan ta biaha, anto e ora kuminsando mañan e kobertura ta ei di World Baseball Classic tambe. Sí, awor aki mes na Kòrsou, preparando pa djis ki rato bai airport pa nos bula pa Miami. Naturalmente mesora nos lo kuminsá ku e reportahenan pa Loke ta trata selekshon di Reino Hulandes, kaminda ku nos lo trata haña mas informashon i tambe nos ta bai wak ku nos por kombersá un ratu ku Randall Chulo Simon ku ta e coach di bateo di Nicaragua, di e selekshon di Nicaragua, dus tambe pa kolmo den mesun pool ku selekshon Reino Hulandes, dus nos ta bai wak ku nos por haña un entrevista chikitu kuné. Nos a papia kuné kaba anteriormente, dus nos ta verwagt di topa otro. Sigur. E bon esal, nos ta keda den kontakto. Danki atrobe pa e kobertura ku boso ta bay duna nos. Nos sa ku ta di kalidat, a bon ku Glenn mil aña den kampaña. Anto nos sa ku un team ta bay saka kara atrobe. Manera Glenn gusta bisa, TV trempan, un ta kocha wo. Glenn ta ei. No ta pas como kijk, hoor. No tende me soort scenario. Mi yabe tur kos bon, dushi dia pa bo, anto bon viaje. Danki, igual, danki. Anto keda pendiente, nos ta bai tin hopi informashon pa e fanatikonan, e siguidónan di Den Kayenti Wega. Tabata Clinton Kirindongo, asina tambe nos yega na final di e programa djawe. Spero ku bo gosta di e programa. Anto nos ta bisa ori te mañan. Poder di Dios.